Dali nár séna Inis Oírr. Agus tá chónaí Ileanár in le 8 bliain anuas. Bhí mé just a siopa íomháin Inis Oírr an saoin seo caite. Is dúirt rúíoch an éile dom. Thula tú faoi Bhrian Seoige. Dúirt mé, níor thula mé tada faoi Bhrian Seoige. Cé. As thosaí an scéal ón nóméid sin, bhí mé tócaí leis an scéal. Agus rinne mé píosa beag taide agus lean mé Bloodhound, an digan tú. Nó tá an scéal a muhan sin agus cad an ólas áil faoi. So lean mé an fear seo. Beidir níos táchtaí na trí pictúí an seo a bhíú beag ganín. Seo gríomhreacht tócaí Sathairn Cásca 1960 sa courtyard I Scoiléanna, Scoil Réabhlóideach, Montessori an Piarsach. Agus tóg bhfuige 3 p.m. le an gríomhreachtadóir Pharos, New York, the Yankee Gallon. Eamon Bulfin, Buenos Aires. Desmond Ryan, London. Fintan Murphy, London. Truer Connolly. If there's a scrap, there's Donegal guys there. Ewan McGinley, a Grehar. Joe Sweeney, Burton Port. And Bomador, chemical teacher. Slattery, Limnach. Bhrian Seoige Inis Oírr. Moliach Nua. Fergus de Burka, Carberry, Cunda Kildara. Sin an Fairháin. Atá 3 All-Ireland I Mánaíocht agus Peige. Níl an GA ag déanamh tada faoi. Ní hiagam an scéal sin. Seo an drám buachlaí a bhí le chéile I Scoiléanna idir 1910 1960. Cá siad 6 bliana go léir sa dorm céarna. So bhí aithne sort of band of brothers a bhí an digan sibh. Bhí siad mar buachlaí óga, réabhlóidí, múnseoirí. Agus bhí siad na chónaí le clan an Firsig. Okay. Sathairn Cásca, Jet Lánaí Ia, mar a dúirt Marín an sin. Stafford Prison Landing. Vinny Burna hóg an gríomhreacht seo. Lís am chuna sa fuair sé camera isteach, ní clúar beagam faoin na rudí sin. Seán O'Brien, Brian Joyce, Arthur Shields, Abbey, Guns Under the Stage, Michael Collins an seo. Agus tá 8 den drám seo sa pictúr an sin. Eamon Bulfin, said, mar a dúis mé, Buenos Aires, Yankee Gallon, New York, London, Desmond Ryan, Scríbhne Orientach. Ní airna molíoch Bhrian Seoige éon ráiteas fianaise. Ach, rinne cúigar den drám seo ráiteas fianaise. Agus chun tú le chéalaí tá pictúr omláin agat, cross-reference. Tá an pictúr siléir an. Gríomhreacht seo antáhachtach ar fad. Now, tá taspáintas agamsa ach tá beidir go das nóid éana leis an ceann seo. Na lead seo tar éis an seachtain sa GPO. Tháinig siad le chéile chuile bhliain. Chun ceile dhéana an Sathairn Cásca chuile bhliain ó 1960 go bhfuair siad bás na 70 agus a standing joke a bhí ahrú ná. Sin a thosaigh mé leis sin an Imperium Britannica 1960 agus a standing joke a bhí le lads nuair bhí cúpla deochaní acu on the steps of St. Enda's that the dismantling of the British Empire began.
agus thula mé sin ó Mac. Bhí cruinúínta agam le Mac Frank Burke, GA star, an Maradona den GA ag an am. Éana de Búrca, Olaf IT I DIT ach sprightly 8 bliain díos, agus bhí cruinúínta agam leis an fear sin, agus is an fear sin éana de Búrca thug an ráite sin nom. So thosaigh mé ón pointe sin just chun léirú dhéanamh. Ní le ón spás sa seomra chun an taspáanta sa lig a thabhairt amach, mar caiim mé trucha nó ceirich méadar bailí bána a bheith agamsa chun é a bhíú i gceart. An bád seo, bhí seo a bhíh caint faoi Níomhéana. Seo mád a bhí an rih Níomhéana, an dúras, sailboat, idir 1893 agus go tháinig an Níomhéana ar a bhód I 1902. Bhí sailing boat acu. 12-hour one way. So, níach na daoine áireann go gáile ach uair a gcósamh líam, you know? Sin gríomhgrafa atá in national in a lai, leabhar an náisiún na hÉireann, atá sé faoi Kilrónan. Tá sé faoi an fáil Kilrónan, so yeah, gríomhgrafadóras inis a thug sin domsa. Éana, do you want to sin an can sin an panel sin star da go on ar eile now tá muid scoléine stoppanéis scoléine 1950 tá an drám seochanis sort mar tutors. Bhí feibanní móra ag an píorsach agus an chlán píorsach airgeadis ón céad lá a cheannaigh siad Hermitage. Agus an díl rinne sin leis na lead seach ná fan an seo, tá ceart agus í lóistíáil an seach is bí ach cai sibh múnseoireachtaí dhéana leis na néanra agus na tutorial mar sin. Agus ní rá í scoléanna ach matriculation to 3 bliana ní rá ardteisteméireacht an. So bhí orthú fannachtaí scoléanna agus freistal ar an UCD ag an am. An am ní ráach 1000 daoine ag dul go UCD. So rinne siad ardteisteméireacht Britannic I UCD. A dan siad an sa dorm céirne a bheith 6 bliana go leith. So nuair a tharla an éirí mach, hí na lads seo ionta tréáilte. I mean, rinne me go leor aber le United Nations ag tréáil daoine agus hí na daoine seo ready. Snipers. Ar an jían. Chuir an jían iad Tróna de Luan, Luan Cosca, agus they were relieved Wednesday evening. So caiisiad 3 nó ceithre lá ar an jían. Crack shot, fire shot, 3 bullets, 3 rabbits. He was known as 3 bullets, 3 rabbits. Make what you want. Seoige, land mission scale tríd na ráiteas fianaise a rinne Lad Seach, O'Rian, Joe Sweeney agus an cean is fearr. Lé an ráiteas fianaise a rinne Fergus de Búrca, Frank Burke. Sin an cean scríofa, tá sé scríofa chomh maith. Agus an stíl scríofa táige is scríbhneoir an digan tú. Is ní just na daoine míle te gcónaí deann siad ó tharla sé sin ag leabhar éis a thug. Tá an stíl scríbhneoireacht ionta flabhraí ag an fear seo. Agus lean mé Seoige 3 thúla
Frank Burke. Mar sin an ráis finisce is fearr do le mé den taide rinne mé I rihan gevre Jerna. Seoige enigma. Ní sam bhfuil ní leithna agamsa seoige go fóil cach mé ceir a bhí leis ach níl aithna persanta mar atá ag máirín le uncle le Seán a Bhrian. Tá sort scéaltaí persanta as is mise sort strán séar ag fécinn distance agus ag inse an scéal trí na ráis finisce a bháin. Níl mé ag dul dúirspean lám mar deirtar gar níl is an. But na factaní atá just sa taspántas. Tá an taspántas seo ag dul ar toras go Americá ag dearan na bliana go Denver agus go Chicago agus University of Denver agus Soho House Chicago agus tá cura agan ó Chittagong, okay? Mar bhí replica GPO éirí amach 1960 ag drám I Chittagong I 1930. Tháinig an óla seo isteach ó churú an taspántas le chéile. A tá cura fáci agan dul go dtí an GPO I Chittagong chun an taspántas a chur suas. So tá mé sort, OK, níl sam, tá mé dul. Tá mé dul go Chittagong. Níl mé dul go Denver na Boston or fucking Chicago. Tá mé dul go Chittagong. Leis an taspántas seo. Chittagong, tá sé an teorann idir Burma agus East India. Portmore, rinne copycat GPO job I 1930 a spreag go leor réabhlóidí san end. Ní rách níocha lads an. Agus an ceanara an massacre, 89 got, OK. Dinne bháin. Agus bhí sé mar ruachtarán ar India ar fe Jepp Liam chuige bliain an dhéisiid. But rinne siad copycat ar an GPO I Chittagong I 1930. So, sin, hey, ólas nú, clúar beagam sa. Look, ein ceistení fui Bhrian Seoige nó. Inis Mor Galway first. Tricky. Gertar, now, speculation. Gertar gur an fear seo chur suas an Irish Republic. For Bhrian Seoige, annoyed, a hústíor fan seachtain. Na húla mé go leor scéaltaí. Húla mé go leor scéaltaí ach bhí mé brenn ar na ráis finisce go mór mhór. You know, agus ní rá méid dul isteach ar an tíomh sin den Gertar gur, yeah, níl simar bé agam ar an tíomh sin den taide starúil. Joseph, bhfuil éon ceisteanna nó. Ar do chúl an sin, Joseph, ar do chúl. Tá greengraf ionach an sin. Sin Bhrian Seoige, yeah, bhar mar agad. Sin Bhrian Seoige leis an hata. Sin an nia. Lápósa nia Bhrian Seoige I an darna ládaí anar 1960. Agus an fear sin, an fear ard. Nar bhí mar oscailt an taspántas seo ar May Day. Tháinig sé ó London, 92 bliana d'aois. As ní raibh clú agam faoin fear seo a cheird. No, Elton John, Mick Jagger, Savile Row. Seo an táúr is táachta bhí Savile Row na seascadaí. Agus rinne sé na colí do Elton John agus na leather jackets Mick Jagger, sexy jackets, rinne an fear seo. But while I'm taspántas dhéana ar an fear sin, atá sé, oops, sorry, you know?
Agus sin an chlán ginalach na seoige ar chúl na chalíonn seo. Sin an chlán ginalaí ceangaidir Inis Meán agus Inis Oírr agus rudí mar sin. But hey, tá ggóthain ráit agam. Sin Come on. Okay.